Our Ebola fighting campaign is continuing, and today we are set to go and serve 3 health cares with these basic materials and medications they need. We have the drips here, we have these sprayers to decontaminate the areas, we have boots, we have medical equipment and some medicines, and we're hoping that these will help few people and save few lives. Thank you for praying, thank you for supporting and donating. May God bless you abundantly. Vraiment, ces dons va plus nous aider à cette épidémie d'Ebola parce qu'on aura à faire des prises à charge et avant qu'on puisse référer peut-être les cas avec complications au niveau de RWAMPARA. Vraiment, ce matériel était plus d'urgence pour nous parce qu'on n'en avait pas. Nous remercions vraiment beaucoup les bâtisseurs pour la force qu'il nous a fournie. Kutoka organisation ya bâtisseurs tunafurahi kupokea kite, madawa, kirtule serum, makarto mingi nyuma tupatia hapa itatusaidia kwa couvrir mabesoin zenye tulikuwa nazo. Tulikuwa dépourvu na moyen kupata vingine na vingine. Hiyo ina convenir kabisa kutare yale itatusaidia sana sana. En ce jour, nous venons de recevoir les dons de la part de l'ASBL et les bâtisseurs. On vient encore nous donner la force de la riposte. Vous savez que nous sommes beaucoup plus exposés, nous sommes à la première ligne. Nous sommes vraiment à la porte d'entrée. Et vraiment, à l'ASBL et les bâtisseurs, c'est un message de remerciement parce qu'on vient encore nous donner plus de la force dans cette riposte.